pajir-iklo. Dak nelitum media korte atum anta choro pajir-iklo. Si nelitum tongsekot pen pherangke amei kepha along apor nangchimidun-ikpo. Pini nelitum pherangke amei kepha nangkok ala athepi alam abangke lapu henlo je, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad mate ABVP Assam ahin pen kachepipon 75 years of ABVP kechok katalon pon do-ikji, lapen ex ABVP member atum anta karjupon do-ikji. Lapen laso amei kedo-ikji lake Guwahati, Sri Madhavdev Kalakshetra alongsi do-ikji. Atarik lake 18 June 2023, mate penaplo. Apor lake 10 AM. Laso amei along chief guest kephapon do. Laso alangli amen ke akhai Sri Gulab Chand Kataria, Governor of Assam, lapen Sunil, adunthu abangke Sunil Ambedkar ji, Akhil Bharatiya Prachar Pramukh Rashtriya Swayamsevak Sangh, lapen special guest kephapon lake Ashish Chauhan ji, Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad National Organizing Secretary. Laso amei along kadokave bang 200 abangphu bang muluk chetong-ikji, lapen laso amei along pilokpo Karbi Anglong penta itum si sik chedang ponlo. Kardom. Jirso Engleng, neli dak ABVP Diphu Town along secretary. Lapen alangli ke